Ассалаумағалейкум, қайырлы күн қымбатты сары жол салып келген әулетке. Көліктің басын бұрып келген бүгінгі той істеп жатқан әулетіміздің қадыр мен қасиет оқып келіп отырған тірлігі басқа болса да тілегі бір, бармағы басқа болса да білегі бір, таудай тілекті жұдырықтай жүрекке сыйдырып келіп отырған қымбатты ағайын. Атар таңда ақ тілекпен атырып, батыр күнді батырмен батырған қандасымыз ғой. Үлкенімізден қариямыздан бір бата сұрап, тойға кіріспей жасайық. Ол кісіге сөз берейін, өз құрамымызда тілек бастайтын түп нағашы түмірім, сүт нағашы тұғырым десе, тұғыры асқақ болған есімін ел біліп, сол есімі Тұғырбек тәуелсіз еліміздің тарихына алтын әріппен жазылған өз елінің көшбасшысы атанған менің осында нұралдай үлкен атам отыр. Атамның жанында отырған осы болашақ келіндеріңіздің, қыздарыңыздың нағашысы, дүйсенбінің ел ағасы бар. Күт нағашымызбен, сүт нағашымыздан бір әдемі төріңізге бір ән салайық. Шарбат.